Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ti ikan biag ita ket naadaw. Iti surat ngayon patulod ni pagayam ang nagpailinghed. Itinagan a Marian. Ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Marian kumalatan ti hawag mo kanyak. Kas inlanad ko iti surat ko. Taga Nueva Vizcaya ak. Ngam jakon inlanad ti eksaktong address ko. Pakasaritaan mi iti best friend ko, ti kayat ko nga ibinglay kada kayo. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam a Marian. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, Marian. At 20 extra rice and soft drinks. Thank you, Carlos. Ay na, nag-sweet ka talaga. Agasam, sikapa yan timang sirbi kanya. Kung banglangan niya, ngamin, sikat yung bayad ti kanenta. Anya? Awang kwarta kita. Isunod na nakikidanakan ka anangan dito eh. Na, nagalasam ti kasta nga ugalim, Carlos. Si Kamat, kay babungan balay tayo nag-sweeter. Ita, naalasan ti ugalik. Makapasuron ka mat. Kung naklano pudpud nun, napakaragsakam timang sirbi kanya ka best friend mo. Hanggang sa baligayam ti intensyon mo. Oh, Marian, apay kasta di lang Makapasuron namin ni Carlos. Ha? Apay di best friend mo? Agasam, di magas itay sakbay ti lunch. Nangan kan Marian, kunana. Natural, imbagak asaan tay. Isuanapan kam ija karinderya. Kasta unay, ti panang sirbi na kanya. Inasikaso nak anaimbag. Gayam, siyak ti pagbayadan na itikinan mi. Ha? Apay ngay nga katawa ka. Kas lagim imagine ka. Si Kamot, Marian. Amumot nga hindi pa'y laang. Crush ko, ang best friend mo. Anya? Ew. Di ka lang makapili mo ten itinasaysaya at ngam iso. Ay, anya ka mo ten Lorna. Nagado alalaki. Ngam dayjay pa'y a Carlos ti kayat mo. Yak! Naimbag taadakan, anak. Apay nanang. Itay pa'y lapad padaanan na kaniriki. Namin anon ang nagsubli-subli dito'y balay. Ha? Kaya't nakalakit di asarungkaran. Anya amat ten. Imbes ang makainana akon. Marian, anak, anya kakati di ka agkasta. Nanang. Nasaya ati ipagpakita kan ka jay tao. Saan arumbang apakitaam iti saan anasayaat. Kasanumat ngamin. Di kan agsaaw anak kao. Basta pakitaam iti nasaya at jay tao, tapno di nakabastusan. Talaga ka dingawan tinamnamat ti daton ko nga ayat, Marian. Ricky, imbagak magtankan ka. Kayat ko pa'y ti agtrabaho. Kayat ko amakaaon kami pa'y kaninanang itirigat. Santo asikaswag ti may papankan ni ayat. Nasa okmatan kan ka. Nakasaganak nga guray. Di ka kaya tapang namnamaan, Ricky. Iso nga ibagak manan. Kasayaatan no ibawing mulangan iti sabali ti panagayat mo. Diyak ngamin kayat nga addan tukit di ti makunam. Pangasim ko, Marian. Di nakpilitan namang ibawing iti sabali, iti riknak. Sikat ay ayatak. Kat aramidag ti amin. Tapno may panagnak ko kan kati kinapudnok. Imbagak matan. Diyak kayat amang namnama ka. Basta baybayan naklata ko man asumarong karkan ka, Marian. Di na kumalapdan. Day talang tikit kitawag. Awanin ti sabali pa'y.
Napasnak ni Ricky nga agdaton kan ka, anak ko. Namin anon nga imbagak kan kwa na adyak kayat amang namnaman nanang. Ngam nagdagulit. Kanayon nga umay ditoy. Kasta at talaga dagiti agayat, anak ko. Saan da nga agsardag? Aramiden dati amin, aging gaamagunod dati panagayat ti pagdatdatunan da. Ngam sa anak pailaan nakasagana nanang. Si kakit dimot, anak ko. Ha? Ay, di Carlos! Sige nanong, inako ni Jay silid ko. Ijayin asong batak ti awak ti best friend ko. Uy, blooming ka Marian. Ala, siyak man ang tinakitam. Si Kaa talaga? Ibagbagak lang, timadmadlaw ko. Di na kun pasablugan, Lorna. Nasabat mi. Saan ka apas pasablogan, anya? Huwag gayam, kumusta ni Carlos sa best friend mo? Makitam, kunakun kat. Adda kayat mo kanya. Asi ka hamat, damdamagak lang ang mata. Jakam mo? Siguro, simra kan iti trabaho na. Uy, Friend, isa mo lang ti pagbaga ni sir. set up na man iti date kan kwa na. Anya? Hoy, di ka man Lorna. Si Kapay ababa iti mangi pamuspusan iti amin. Talaga nga min nga gayatak iti best friend mo, Marian. Iso apat ganak ko man. Oh, di na kita nang kastamar yan. Di kagdanag. Siyak mo tiyag bayad iti kanantay ta dito karinderya. Tapno di mo mat ko na. Ha? Nangalaam iti kwartam. Saan mo na damagin? Basta siyak mo tiyag bayad ita. Oh, apay. Awan. Di ko nam siguro. Kanayan ba ta nagpalibre akan kanya? Uy, saan mo ta? Nakababain mat. Nagadungay bagbagam. Mangan kakit din. Ah. Uy, apay kas na ka? Ada ka din naramid ko, basol ko? Ha? Best friend? Di ka opisinaak. Ni Lorna. Kid-kid dawan na nga i-set up kayo kano iti date. Ha? James T sa akatrabaho ham? Ha? Sige, mayatak Marian. Mayatak iti kayat na. Kala at sakit di daytoy Marian. Aping half day ka. Madi nga min tiriknak, ma'am. Jak kayat adito'y pa'y opisina ti pakatali mo daw ha. Anya? Dayta ti agpayso, ma'am. Iso nga agpakada aklaangan. Ay kat sige nga rod abalasang ko. Jakmat kayat ang maabuso kayo nga empleyado. Agyaman ak, ma'am. Numadi pa ila ang tirik nam inton bigat. Uray di kapela sumrak. Taripatom tibakim balasang ko. Agyaman ak unay, ma'am. Kunam ama di tiriknam, iso anak pakada ka iti amom. Di kamot mapanagina na ijay silid mo. Adda kamot latan di tatawa akas lapusa anak kaamusay. Nanang. Marian, anak. Ibagam man ti agpaiso. Adda ka di parikot mo. Kabisado ka na. Nukas ta teacher mo. Sigurado adda parikot mo san ka di. Ibagam kanya ka. Barang makatulong ak. Awan na anyaman na daytoy, nanang. Kasano nga ibagam nga awan anyaman na. Kat nakadkadlaw anak kalidliday ka. Ala, ibagamon. Awan, nanang. O sige, tama pa na kun iti silid ko. Naimbag nga orasyo, nana. Ne, si kagayam, Ricky. Ni ka di Marian ti gagaram. Kuma, nana. No adda Itay aldaw pa'y asim mangpat. Iso na lang tadyak maipanamnaman no sangwan na ka. Ha? Madi nga mintirik nana. Iso ang nag-half day iti trabaho na. Ada ijay silid na, agin ina na. Kasta ka di. Sana baling nga din. Agyaman na kalangan. Ala, Barok. Agsublikan tulaangan. Sige, nana. Diyak kahit asingan, ti panagina nana.
Agyaman nanang, tadiyo pinadanon ni Ricky. Talaga ngamin adyak matla sangwan. Mawatak, anak ko. Nakalidliday ka. Anya ka di talaga ti rason, anak ko. Bye-bye ang daklatan nanang. Ngamin, Marian! ha? Nanasinyang! Ni Carlos na ito'y! Ni Carlos nanang! Ha? Ay, mabit lang nanang ha? Inakpastrakan ni Carlos! Carlos, naimbag ta nakapasyar ka dito balay. Siyempre, umayak agyaman kan ka. Ha? Anya ti pagyamanam? Uwan na. Tano di kay manugot iti kayat ni Lorna. Saan kami kumaan nagbalin anasinged? Carlos? Nagragsak gaya makasarsarita na dya ka opisina man niya. Ken nakarkaron alimtaw ti kinapintas na. Iti namingminga ko na naimbag. Agyaman nak Marian ha? Talaga best friend nak. Ngamin, ik ka nak iti pabor. Agyaman nak unay kan ka. Marian, iha. Ha? Madam? Umay ka iti opisina, takasarita ka. Ha? Ala, umay ka na. Napatag ti pagsaritaan ta, Marian. Apay nga ta. Anya ti ibaga kanyak ni madam. Suro taklatan ija opisina na. Amangan no makaungat, no jak ang tungpal. Diyak amo no anyaman ti parikot mo, iha. Ngam apektado una yan ti trabaho. Amo matan. Performance ti palpaliiwan ti HR tayo. Amangan no si kanto matla ti kaasi no di mo sayaaten ti trabaho. I'm sorry, madam. Adala nga min dagiti saan aninam na maapagdang anapasarak iti kalabas. Just a piece of advice, iha. No anyaman dagiti personal ang parikot mo. When no parikot ije balayo. Di mo kumaimutan dito'y trabaho. Madam, Ngamin, talaga asikati kaasi no kasta daramidam. O anya, namnamaag ka di ang maurnos mo pa iti performance mo dito'y office? Kas iti sigod, Marian? when ma'am, ikarik. Kasta ti balakad mo iti anak mo, kakaguryo? Wen kakasyanang. Naimbaglangan tadimngag. Iswaday jay. Adan ijay Manila ni Ricky. Isumat lagaya madjakon makitkita. Masyanak nga main iti anak ko. Tadimit sa kayat jay anak mo. Ukwa. Awan ti amok iti dayta. Amo mo't adyak bibiyangan tirik na ti anak ko. Saan kamit kit di ababalawan, kakang? Nasa ukmut laeng, Wan kakaguryo, maawatan ka. Nanang, awan gaya man dito ni Ricky. Wan, isuti ko na ti amana. Di kan makapaglibak kanya, anak ko. Amukon, napaliiw ko. Ni Carlos abis friend mo ti makagapo, iti kasta mapaspasamak ken ka. Nanang, Makitam, kung naktumot ken ka. Amang ano talaga agayom laeng ti pangibilbilangan na ken ka. Isong aklonom laengan ati amin. kasla jak kabailan, nanang. Ikagumaam. Tas ikamot laeng ti nakakaasi, anak ko. Sigurado ka? Asikati agbayad dito'y, Carlos? Uwan ko naklang roden. Ada espesyal nga padamag ko kan ka. Isong espesyal mat nga roda iti pangiblo outak kan ka. Ha? Sikati kang runan arumbang amakam mo iti amin, Marian. Ngamin, sikati best friend ko. Ket, sikati makagapu iti amin. Sikati gapuanan ti aglaplapusanan aragsak ko ita. Agpaiso? Siyak din nakaparagsakan ka? Wen,
Sikat makagapo, Marian. Anya ka diti kayat mo asawa ni Carlos. Ibagam ko man, di nagpaggagaran. Marian, inaklunan ni Lorna aka opisinaam ti panagayat ko. Panagrikna ket nagtupak kanyak ti langit, iti daydi akan ito, Mr. Lonely. Nung mabalin la ko maalum nedak iti nagtugawak, inaramid kon. Nasakit para kanyak ti impudno ti best friend ko, nga inayat ko itinalimad. Nupay kasta, ingka gumaak nga inaklon ti amin. Martirak, kinunkunak iti bagi. Taging ga ita, balasangak paylaeng. Ket adadapay ti kinasinged ko, iti pamilya ti best friend ko. Tuy pagayam mo, Marian. Agyaman kami matitingka pa ng ipatulod iti pakasaritaan, pagama Marian. May salang ti may pagak, may papan iti insalaysay mo. Saan ada kayo ti agkagasat iti best friend mo? Sana dakas ti kunam, nga adda ti kinasinged mo iti pamilyana. Ngam da ito iti makunak. Dumistansya ka kini Carlos. Tama nga no adan tukid di rumswa, asa-usao, may papan kada kayo. A posible apakadadaelan, ti binukal na a pamilya. Di mo mo't siguro kayat ngagladingit ti best friend mo. Iso asapel ako ma, taam mom, ti limitasyon mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagama Marian, ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti mat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.